bomaten, mye lazournen pour sa Vandredi le 31 Mars. Bonn apremidi e byenveni pour swiv dan nouvel ozordi. I annan rapor aksyon vandalizm kot serten legliz dan pei. Sa voyaz se legliz Sen Pierre e Sen Paul Port Glaud ek legliz Sen Sover Anse Royale ki'n ganny targete. Prezidan Wavel Ramkalawan i resevwar rapor final Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal, TRNUC, lo dernyen zour son manda ozordi. Annou vwar bann nouvel an detay. Kominote kretyen katolik osi byen ki anglikan in soke e atriste ozordi swivan bann lensidan kot legliz Sen Pierre e Paul Port Glaud e legliz Anglikan Sen Sover Anse Royale in ganny defigire pandan lannwit par bann desen e slogan satanik. Nou pou retourn lo sa nouvel en pti pe pli tar dan bilten. Prezidan Wavel Ramkalawan in resevwar rapor final Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal, TRNUC. Se Chairman Komisyon, Gabriel McIntyre, ansanm avek lezot manm komisyon ki ti prezant plizyer kopi sa rapor pandan en seremoni State House bomaten. Pandan son deklarasyon, Prezidan Ramkalawan ti adres en size ki annan dan sa rapor e ki'n souvan dan latansyon piblik, sa se konpansasyon. In osi fer remarke ki ozordi i en zour enportan akoz i zour ki rezis voter i ganny sertifye. Byensir, en lot size ki'n vin bokou a latansyon piblik, se sa size konpansasyon. Ki mannyer mon aprann dan rapor, i annan bann propozisyon pour konpansasyon. E tousala se bann keksoz ki pei i bezwen analize. E se la kot, Mr Speaker, mon kont lo Lasanble Nasyonal, letan zot ava fer zot bann deba, pour nou bout met serten propozisyon devan gouvernman pour regarde konbyen, ki kalite konpansasyon, ki kalite keksoz ki pou permet nou al devan. So, mon demande ki zot pran sa byen an konsiderasyon e apre sa, lo kote Legzekitiv, mon ava atann zot rapor pour nou regarde ki mannyer keksoz pou ale. Parski ozordi, i vre, i annan bokou dimoun i koz lo la, serten dimoun i dir taxpayers pa, konmsi nou, nou pa responsab pour sa bann zafer, nou, nou pa devret pe pey konpansasyon, oubyen serten i dir, be bann perpetrators ki devret peye, ensidswit. I annan diferan kalite largiman ki pe met devan, me nou bezwen tenir sa deba nasyonal pour nou kapab avans devan. Me ozordi, zour ki nou pe resevwar sa rapor final, e ankor enn fwa, le 31 Mars, i en zour enportan pour nou pei, parski se zour ki rezis voter i ganny sertifye. E rezis voter i ganny sertifye, i montre nou ki direksyon nou'n pran konman en pei. En direksyon demokratik, en direksyon ki dir avek nou, swa lekel bann dirizan dan nou pei pou ganny fer atraver bwat vote. Sa bann keksoz ki dan sa rapor, bann aksyon kriminel ki'n arive, i pa fason ki nou pei pou bouz devan. I pa fason ki nou fer keksoz. Apre ki ti'n prezant sa rapor, Chairman Komisyon, Gabriel McIntyre, ti dir dan en deklarasyon ki i swete rekomandasyon pour konpansasyon i a ganny aplike e ki responsabilite bann diferan dirizan pour servi travay sa komisyon pour benefis tou Seselwa. It has prepared a detailed reparations policy that it hopes will be applied as a measure of bringing full closure to the suffering of the complainants. I am extremely proud of the work achieved by the Commission in exposing the past in Seychelles, of the closure it has brought to many of the complainants, and of the stepping stone it has created towards a better future for all Seychellois. It is now the responsibility of the national leaders, those holding political power and those wanting that power, as well as religious leaders, civil society and others to embrace the reconciliatory ambitions of the Commission and to move forward with a shared understanding of the past towards a better future for all. The Commission hopes that its work will be used for the benefit of all Seychellois and not as a means of deepening the political divide in the service of party political interests. Nou aprezan retourn lo sa size vandalizm kot legliz. Parey nou'n dir pli boner, kominote kretyen katolik osi byen ki anglikan in soke e atriste ozordi swivan sa bann lensidan kot legliz Sen Pierre e Paul Port Glaud e legliz anglikan Sen Sover Anse Royale ki'n ganny defigire pandan lannwit par bann desen e slogan satanik. Nou zournalis Davis Finesse ti koz avek pret laparwas Port Glaud e nou demann leskiz pour serten kalite zimaz ki'n ganny filmen. Per Thierry, nou vwar sa vandalizm la ki'n arive kot legliz Port Glaud Sen Pierre Sen Paul, petet ki ou reaksyon? Mon reaksyon, depi mon'n ganny sa lenformasyon bomaten, i annan dimoun ki'n call mwan, ki'n donn mwan sa move lenformasyon la. E vreman, i tous mwan bokou. Akoz sa zis a lantre de la Semenn Sent pour komanse, i annan lensidans koumsa, e vreman, mon vreman touse avek sa. Petet la ki mesaz ou anvoye avek bann dimoun ki'n fer sa e osi avek parwas Port Glaud, bann parwasyen ki vreman ganny afekte? Wi, vreman, e vreman i afekte tou bann parwasyen la. I vreman afekte zot lafwa akoz sa keksoz ki'n ekri la, i vreman i fer dimoun per. Savedir, i pour mwan konmsi en serten, en espes teroris spirityel pour mwan. Vreman, sa tous dimoun, i afekte lafwa dimoun. Me selman, nou a gete, apartir sa bann lagard, lapolis ki'n fer zot resers, zot envestigasyon, nou a gete ki pozisyon pour fer avek sa. Me selman, apre sa, nou respekte travay bann gard, e apre sa, nou bezwen pli vit posib pour bezwen netwaye sa, parski i pa les li lontan la koumsa, parski i afekte dimoun. E ki ou dir avek sa bann dimoun ki ou'n dekrir konman bann travay teroris la, bann malfeter? Ben, mesaz ki mon devret koze avek tou dimoun, mon pa konnen lekel, me selman pa devret fer koumsa, parski sa tous lafwa dimoun, e vreman, i bezwen arete, bezwen konversyon sirtou. Akoz letan legliz i donn letan, nou tou, nou bezwen vitman demann pardon Bondye, me olye de demann Bondye pardon la, get sa, se pa normal. Alors, mon envit tou dimoun i reste solid dan lafwa, e sa malfeter ki'n fer sa, i retourn, retourn. Bondye kontan nou tou, pa bezwen fer sa. Kot legliz Anglikan Sen Sover Anse Royale, bann krwayan ti leve ozordi pour vwar sa lo zot legliz. Kire laparwas Sen Sover, Reveran Christine Benoît, in eksprim son sagrinasyon. In dir ki zot pou bezwen al rod mwayen aprezan pour tir sa bann lekritir lo miray legliz. Bokou zanfan i frekant sa landrwa e zot dir zot pa oule ki zanfan i ganny ekspoze avek sa kalite keksoz. Pa bliye ki ti annan bann aksyon parey an 2018, sa letan koksis ti ganny plase kot plizyer legliz. E apre an Zen 2022, ti annan destriksyon dan Katedral Immaculée Conception an vil. I annan 384 nouvo non ki'n ganny azoute lo lalis voter, ki fer ki lakantite dimoun anrezistre pour vote i en pe plis ki 73 000. Apard ki nouvo lanrezistreman, in annan plis dimoun ki'n fer bann tranzaksyon transfer e koreksyon lenformasyon dan rezis voter lannen pase. Komisyon Eleksyon ti rikord 782 tranzaksyon dan rezis voter an 2022, 353 an plis ki son lannen avan. E ozordi, le 31 Mars, Komisyon Eleksyon in pibliy nouvo rezis voter pour sa lannen, parey lalwa eleksyon i demann li. Sa rezis i annan en rediksyon 394 voter ki'n ganny retire lo la, ki an mwens konpare avek 2021, ki ti annan 73 849 voter. Bann voter ki'n ganny retire lo sa rezis i bann voter ki'n desede, e an tou lo la, bann voter ki'n ganny retire i 776, ki ladan 343 ti bann madanm e 433 ti bann msye. Dapre bann distrik elektoral, distrik ki pli gran avek plis popilasyon, sa i 3993 voter. E distrik ki son popilasyon voter i pli ba, i Roche Caiman, ki li annan 1973 voter. Lo kote foutbol, lekip Au Cap i reste dan parkour pour tit Championship. Apre defet sokan kont Perseverance semenn pase, yer sa lekip ti fer zot lentansyon kler, letan zot ti fer viktwar konvenkan 6 lo 1 lo West Boys United. Sa viktwar i gard zot touzour dezyenm avek 32 pwen, 4 deryer zot gran rival Leaders Tigers. Nou zwenn Vitana Gabriel avek sa reportaz. Apre defet sokan kont Perseverance semenn pase, Au Cap an rouz pa ti anvi ankor en lot sirpriz ki ti pou fer zot tonm pli deryer dan batay pour tit lig. La sa lekip Les Mahé pou fer kler zot lentansyon, kot dan sa premye 20 minit zwe zot pou skor kat fwa. Sete Gianni Nouris ki ti met zot lo semen laviktwar, letan i ouver skor apre selman 5 minit. Apre Wallace Mondon, Femi Kasmar, Dylan Dodin ek Dennis Balette pou soulinny dominasyon sa lekip Les Mahé, letan zot osi zot azout zot non lo score sheet pou fer skor lafen sa premye lanmwatye fini 5-0 dan zot faver. Dezyenm lanmwatye ti pli trankil pour sa lekip Au Cap, menm si zot pou met en sizyenm gol boner dan sa half, sa ti atraver Balette. Toudmenm, West Boys pou ganny en gol konsolasyon tar dan match, letan ki Asman Marius i skor dan son prop gol. 6-1 ti skor final, sa 10yenm viktwar i gard Au Cap touzour dezyenm avek 32 pwen, 4 an mwens ki Leaders Tigers, tandis ki West Boys zot, sa 10yenm defet i gard zot touzour dan 8yenm plas avek 10 pwen. Nou'n pouse menm premye half, parey ou war, nou'n met lamazorite nou bann gol, me apre, pour lasante fizik nou bann zwer, nou'n fer en pe substitution, so pour sa rezon ki ou war kekfwa dezyenm half nou pa'n score as much. Pa ti sa sitan nou ti anvi deroule, but next time nou vini, nou aranze, nou ti fot dan match, dan training nou koze, nou dyaloge, aranze, next game nou vini, nou deroule, all out. Sa reportaz Vitana Gabriel ti dernyen dan nou bilten Mye Lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv, pas en bon apremidi e en bon wikenn.